Good. Midterm was good. Now, our next unit is gonna be forces. Force. Now, force is a push or a pull. A force can make an object move. It can stop a moving object, or it can turn an object. A pull means moving something closer to us. This girl is pulling this block, and the block will move towards her. Pull is moving something closer to you. And the push is moving something away from you. This girl is pushing the block, and the block will move away from her. Push, pull to us, push away from us. Now, there can be more than one force affecting an object. The combination of these forces are called a resultant force. Many objects can act on one object. All the forces work together, and the force they make together is called the resultant force. The resultant force shows the main force direction. In this example, the cart is pulled by 30 newtons to the right and 10 newtons to the left. Combination of these two forces are 20 newton because they are in opposite directions. So the resultant force will be 20 newton to the right. When we are reading diagrams, we use arrows to show the force. An arrow shows a force. The arrowhead points in the direction of the force. And if one arrow is longer than the other, that means the longer arrow shows a stronger force. Long arrow, strong; short arrow, weak force. When finding the forces, first you need to choose the object. In this example, a person is pushing a box. So our object is gonna be the box because the person is the force, the person is doing the pushing, and box is being pushed. So our object is the box. And we use the arrow on the box to show force. Do not show forces on the person. We show force only on the object. Now, sometimes more than one forces can be in the same direction. Here, one person is pushing to the right and another person is pulling to the
right. In this example, the resultant force will be combination of these two towards the right side. A plus B to the right. If they are in the same direction. The resultant force will be the combination of this person and this person. If there are opposite forces like here, two forces to the right, one big force to the left. These forces will work against each other. They will, and the stronger force will win. So the resultant force will point in the direction of which force is the strongest. Now, sometimes the forces can be in also different angles. There is gravity that pulling things down, so we use an arrow showing down. The support is pushing the box upward, so we use another arrow to show it. The friction is keeping the box stable, so we use another arrow to show friction. And if this box is not moving, these two forces are equal to this one force. And sometimes forces are equal, they are balanced. Like here, there is one force pushing to the right, another force pushing to the left. And these two forces are equal. If they are equal, that makes them balanced. When forces are balanced, the object does not speed up, it does not slow down, or it does not turn. But this doesn't mean it will stop. If the object was moving, it will keep moving at the same speed. If it was staying still, it will keep staying still. Like in this example, the gravity is pulling the lamp down and the cable is pulling the lamp up. The cable and the gravity have equal forces, which makes the lamp balanced. And since the lamp is staying in the same place, it is balanced but stationary. The lamp will keep staying in the same spot. And another version is the balance but move. The force from the engine is pushing the car to the right. And the wind, air, and friction is pushing the car to the left. If the engine force and the wind force are equal, the car will keep moving at the same speed. If this force, the engine force, and friction and air are equal, the car will keep going at the same speed. It will not stop or it will not turn if the forces are equal.
If the forces are not balanced, they will not cancel each other out. So when forces are unbalanced, the object can speed up, it can slow down, or it can turn. And this change is called acceleration. Acceleration happens only when the forces are not equal, when they are unbalanced. Everything good so far? Are you sure? Now, force and motion are related. If an object is moving towards one direction, resultant force will show the same direction. In this example, the cart is moving towards right, so the resultant force will also show right direction. Resultant force always points to the direction of motion. If the object is moving left, resultant force will be left. If object is moving up, resultant force will be up. Motion and resultant force will always have the same direction. Sometimes the force can be to the opposite to the motion. When this happens, for example, when we throw something up in the air, the first, the ball will keep moving up, but the gravity will start pulling it down. The ball will slow down, it will stop for a moment, and then it will start falling down. That's when what happens when force and motion are opposite directions. If the force is sideways to the motion, it will change direction of the movement. So when we throw something, movement is to the right, but gravity pulls it down. So the movement becomes curved. The force makes the movement in a curved path. Because the motion is to the right, movement is to down. So it becomes like this.
Now, it is important to find out all the forces acting on an object. In this example, one person is pushing the box to the right. If the movement is to the right, then friction will pull it to the left. The gravity is always pulling things down, so there will be a force towards downside and a support pushing the box up. So there are four different forces affecting this object. Again, one force pushing it to right, friction pushing it to left, gravity pulling it down, and the support from the ground pushing it up. Since the box is moving towards right side, the left and right forces are not in balance. But since it's not moving up or down, the up and down forces are balanced. Horizontal and vertical forces can act differently. While horizontal is in balance, vertical may be unbalanced. Or while horizontal is unbalanced, vertical can be in balance. Again, friction always acts against movement. If movement is to the right, friction will be to the left. If movement is to the left, friction will be to the right. Friction always acts against the movement. Now, in summary, to find the resultant force, the first thing you need to do is choose one object. Find all forces affecting that object, look at their directions, and find which side is the stronger side. And the resultant force will always point in the direction of the stronger side. Now, any question? Sure.
บาลานซ์มันบาลานซ์แต่มันมูฟอ่ะบอลเทสบอลบอลเทสบอลก็น่าจะบาลานซ์ป่ะบอลบาลานซ์บอลไม่บาลานซ์บอลไม่บาลานซ์โลดาวอัพเตอร์เอาสโลดาวอันนี้คือบาลานซ์หรือเปล่าวะนี่ไงไอ้คือไม่บาลานซ์ป่ะไม่บาลานซ์อันนี้คือแลบแกะว่ะโอ้ยมีหน้าหลังด้วยอะไรอ่ะบาลานซ์คอยไม่บาลานซ์คือสิ่งโอ้
นมของเส้นคอสใช่ไหมนี่ไงเดี๋ยวนี้เห็นไหมล่ะที่เจอแซนด้าด้วยนะสิ่งที่ใหญ่กว่าที่คุณคิดอันอย่างวะนี่ไงเป็นส่วนอันนี้มันคือดาวแต่ว่าระยะมันขึ้นมาแล้วมันก็ลงไอ้เนี่ยไอ้จุดเนี่ยไอ้เนี่ยแต่ไอ้เนี่ยมันมีอยู่ในนี้ด้วยอันเนี้ยแต่มันคืออยู่ตรงไหนอะคืออันนี้ปะมันน่าจะอันนี้ว่ะลงล่างใช่แล้วไอ้ที่มันขึ้นมันก็น่าจะเป็นอันนี้ไม่มีเราต้องตอบยังไงแบบไหนก็ได้ทำไมเราซัพพอร์ตกันนะเพราะว่าไม่ได้เปิดดูเลยคิดว่าอันนี้กับเดียวก็คือข้างแต่ว่ามันจะต้องเป็นอะไรอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือแค่นั้นแต่ว่าอะไรนี่ไงพิซซ่าคอนเดอะมูฟฉันว่าพิซซ่ามันคือแรงเสียดทานก็แรงเสียดทานมันต้องตรงข้ามอ่ะข้อหนึ่งที่สองแม้แต่มันอะไรคือรอยที่ออกแต่อันนี้มันถามว่าถ้าไอ้เนี่ยมันเหมือนกันมันก็เป็นภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไรมีชื่อต้องใช่ไหมใช่อันนี้ไม่ใช่มันละละแล้วเท่ากันก็มันเขียนอย่างนี้กับผมไหมก็แล้วแต่มันเป็นข้างบนนี่หว่ามีคำศัพท์ข้างบนอยู่ใช่ไหมนี่คือเห็นไหมบอกแล้วเห็นไหมพี่บอกแล้วเห็นไหมพี่บอกแล้วไม่รู้แล้วแต่เนี่ยคุณเชื่อวันนี้เราลองถามพี่เชื่อแอบลองถามพี่เชื่อเราพี่เชื่อดูนะพี่เชื่อเอาคุณเชื่อรู้อะไรวะนะได้ทำงานแสดงว่ามีความมั่นใจก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยถูกแล้วก็ได้
มมติว่าเราขับไปแล้วถึงไทยแล้ว แปลว่าไม่ใช่ไหนอะไรวะแต่อันเนี้ยมันไม่ใช่ข้างบนอ่ะเอ้ยค่ะเชื่อยังไงวะเอ้ย อะไรคะพี่เร็วๆเลย ร้องไห้แล้วอ่ะ If you push something, then this will be friction. And if you push this way, friction will be if I push friction. If I push friction. มันคือแรงสะท้านไงคิดว่าเราคือแรงสะท้านไง นี่จำได้นี่เป็นจำได้ เขียนให้ด้วยนะลายมือไม่อ่านก็ไปลองถ้าก็คือแรงสะท้าน เราวิธีคือการคือการ ก็มันไม่อยู่ด้านไหนก็ได้เด็กแล้วที่เชื่ออยู่ด้านไหนก็ได้เด็กรถแต่ใช่ไหมไม่แปลว่าเราเขียนด้านไหนก็ได้ถ้าเราเขียนซัพพอร์ตด้านนี้แล้วเขียนซัพพอร์ตด้านนี้ถ้าเราเขียนซัพพอร์ตด้านนี้ก็เขียนที่ขนาดนี้เราเขียนตัวเองไปแต่ยังไม่ใช่ก่อนที่จะชื่อตัวเองดีก็ดูได้ซึ่งตอนเราก็วันนี้เรื่องอะไรก็ได้เราจดแต่เราดูน่ารักจริงเลยเราเขียนซัพพอร์ตด้านนี้ดีกว่าอ้าวเฟิร์นแต่มันตรงข้ามกันนี่อ๋อถูกแล้วเพราะถ้าสมมติแรงมันมาด้านนี้แรงเสียดทานมันก็ต้องไปด้านนี้ถูกแล้วต้องตรงข้ามกันแต่ที่เชื่อว่าใช่ถูกแล้วก็ตรงข้ามกันแค่เป็นผิวว่างเฉยโอ้ยเหนื่อยแล้วนะ Gravity down and support. ซัพพอร์ตขึ้นเดี๋ยวจดก่อนมีเรื่องหรอเล่นทำวิจัยยังข้อยังผ่านเลย ไม่อยากเรียนแล้วหนูเรียนกับทิเชอร์ค่ะที่หนูเรียนสนุกกว่าเลยเนี่ยโอ้ย มันต้องเปิดอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี เรากับเขาคนละเวลกันโอ้ย เขาประมาณว่าเขาพูดเหมือนว่าเราจะเข้าใจเขาเข้าใจคนเดียว วันนี้เขาก็จะเป็นยังไงที่สั่งก็ มีแค่
จะหันไม่หัน เขาอย่างเขาติดตั้งเขาไม่ได้นี่คุณเต๋อเข้าใจที่เขาสอนไหมคุณเต๋อเข้าใจคุณเต๋อก็มาสอน ทำไม คนนี้ ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษไม่เก่ง มาสอนหนู ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง มาสอนหนูก็โอ้เหนื่อยกำลังจะเป็นบ้าแล้วตอนเนี้ยเขาบอกว่า2 คนพุทธคืออะไรนะพุทธคือดึงเข้าหาพุทธคือผลักเข้าหาโอเคโอ้ตกลอยค่ะเขาบอกว่าผักในแรงเท่ากันทำไมเข้าไปหาพุทธผักครูเข้าหาสตอไว้ PULL พุทธ PULL โอ้ยทำไม่เรียนแล้ว ปวดสมอง Now let's start with part A. A force is a push or a pull, yes. A force diagram must focus on one object. The arrowhead shows the direction of a force. And a force arrow points in the direction of the force. The combined effect of all forces is the resultant force. Now this one, part B1, same direction. Second, opposite directions. Third, different angles.
And the 4, balanced. Yes. Now, if a cart is speeding up while it moves, is it balanced or unbalanced? Unbalanced. If a lamp hangs still from the ceiling, balanced. If a car is moving at the same speed in a straight line, balanced, yes. If a ball is changing directions, unbalanced, yes. And if a box slows down after the push ends, unbalanced. If the motion and resultant force points in the same way, the object will speed up. If the motion is up, but the force is down, the object will slow down. A sideways resultant force makes an object, yes, change direction. With balanced forces, an object may move at constant speed in a straight line. And acceleration points in the direction of the resultant force. Now, what is the first force? Yes, the first one is the support force. Second one, friction. Third one, applied force. And the fourth one, yes, gravity force. Two people push a car in the same direction. Why is the combined effect stronger? Because 2 is bigger than 1. Combined means their strength together. Why can a moving car keeps a constant speed when its forces are balanced? Because balanced forces cancel each other out. And a box stays on the floor but speeds up to the right. Which direction has balanced forces? Can anyone tell me? If it's moving right, then left and right unbalanced. But up and down are balanced. So answer to the third question is up and down. Now, any question? If no, thank you and see you next week.